Kokborok short film rogo nukma hai kheno bwsa apher phalka Phultoli ni bukhuk Sarani Debbarma. Koktwmao sai mankha, bohogo tongphuruno booking khai tonijak bwsa paina bagwi rang riwi tonikha. Obo Tripura hasteo BJP hira jugni Tiprasani kaisa kwpal hamya story laibuma. Tiprasarok tabuk sakni bwsano suduno phalima chalaisio. Omo haibo hayungo jati tongna. Chana nwngnani rang kwrwi obab bai sakni bwsani mwkhang nukyawino bwsa phalwi ma chalaisio Tiprasa. Yango neta babu government hinjaknairok omo hai bwsa phalwi chamarok mani koktwmarokno sabo nainai, kami kami samung humung kwrwi hapangni bwkhaktwi. Obabni bagwi bwsa phalwi chaima tonglaisio Tiprasarok. Bukhuk, tabuk to nini nogo mo hai khe lukurok kwbangma phaiwi kok banglaimarok chwngbo nugwi kha. Hwnkhe o bisingtwi norokni tabuk jwngjalo tamo bobo hai tongwi norok tini obo hai khe lukurok bai kuthumjakna nangkha nokni nokphango, nogo. Abono nwng khe srai srai khe sai khna rwdi. Joto luku hasteni lukurok sai manani bagwi. Sadi. Kotani cherai bohogo sonography khaphano no apeni sai ang buini masa dogo tei masa thwi khe. Hwnkhe ano nogo poribar choliya, hwnkhe ano borok bo kwrwi kamrok khaiya aswk maya. Hwnkhe somoi somoi bobo osuk rok kwlai thango. Eko swkang rogo osuk rok kwlai phuru buini ha saijon nai hospital ma thango, eko nainai kwrwi hinwi go masa buini ma hokota. Hwnkhe oro kwbangma salai tongo lukurok to, mane nono bwsa to masa phalka, agi o phalka, ta aboni pore tak tei mangnwi bo phalka hinwi buibo kwbangma oro kok salai tongo. Hwnkhe abo bole bwswk jotoi kubui? Abo khe joto to kubui ya. Hwnkhe abo bobo hai? Tabuk swk jora khorok bwswk phalka? Nwng khorok bwswk phalka? Swkango kaino, swkango kaisa hor hoka hoya khe hinya. Hoi ta kaisa hoka. Tao homa bwchwla, swkang homa bwchwla. Hwnkhe khoroknwi rohorkha ta tabuk swk jora. Hwnkhe tei khoroksa thwio, mane abo khe bwrwi khe ang nangnai hin tongmani. Bwrwi masa no ani nogo jotoi. Hine bwrwi masa nangnai, jotoi masa hine mangnwi nangnai muchung manta. Hwnkhe abo tal sok ya chaio hine jotono doctor rok sao hwnkhe ba. AC bisingo dakti ni rw sao hwnkhe ba, hwnkhe iko ang twlango sukubar din thango, sukubar, sonibar, robbar ni khe thwikhe ta, robbar phungo. Boja thwi? GB o. GB o. Hospital o khe naijak khe sombar thango naijak mani ani oro swkangni doctor sao nini tal mo chaya tal sokya. Bono tabuk AC bisingo dai didi o kok sata chini sir bo. Hwnkhe je thwimani death certificate rok rodra hoka borok? Chwng death certificate mamli ya, chwng rang kwrwi hindi khajima ma phailai chwng. Hwnkhe death Kwtwi phugo, kwtwi khimna bagwi chwngno 1500 rang sano. Norokno? Hwnkhe norok rang da rima kha? Norok rang da rima kha sa? Khe tam rok sai hoka borok aboni pore teo? Borok tei tam sana lai ko. Kok thai thani borok chwng masuk kok rok ma saboli ya hwnkhe cherai bo twlangmani nukha ang bai tini liya. Hwnkhe je dino go phaimani no sima rok bani simi sao ni cherai thwisang kha aro sapaikha. Hwnkhe tak je kok ya kok nono chongwi tongmani je abo bwswk jotoi kubui na kubui da na, nwng bobo hai kaisa kaisa khe hoka ang abo khe tata saya. Na, nwng thaijak to sao kaisa horka hinwi tak, tei kaisa bo rohorka hinwi kainwi sao. Khe tabuk nini kok se mane kaham khe oro bui bujin manglak, tamo khe nwng srai srai khe sadi, kaisa da rohorka na kwnwi da rohorka srai srai. Kaisa hoka. Kaisa rohorka, hwnkhe khoroktamni bisingo kaisa rohorka. Mangnwi thwikha na bobo hai? Masa thwikha. Masa thwikha, hwnkhe tei masa khai tabuk borok? Abo khai ani bahanajwk kwlaio. Abono hokata. Abono abo ang puisa no hai ani bahanajwk bai bwsa kwrwi hinwi ang pusi to hindi hokata. Acha, phalma rok khe nwng bwswk rok khe phal? Phal ya hanji ho. Hanji horo na? Rang puisa kwrwi ya, bo muti 5, 3, 4 hajar rok kwlang thang ta ani sori rang na bagwi vitamin rok paisa rini kwlang ta. Na haya, pai phal ya. Nini bahanajwk no hwnkhe bwsa kwrwi ba pusi to hinwi dohma ta bahanajwk no. Tabuk khai nini nogo nokphango cherai khanai rok tora tong? Tongo. Khorok bwswk? Khorok bwrwi. Khorok bwrwi? Bumung tam tam sai tamo? Jegi Debbarma. Joto nogo mangkho? Hwnkhe nini logi song tora tong? Tongo. Tam rok khai? Eko buini samung rok khai ta. Nini logi song bumung khe tamo? Bisa Chandra Debbarma eko bo kumbur khai sugar rok bari jagwi doctor rok ma thang ta. Hwnkhe nini khai? Nini bumung khai? Nini sinimung khai? Ani bumung khai Usarani. Mo tabuk nok tongthai o kamini bumung tamo? Kamini mung. Kamini mung tamo? Phultoli. Phultoli. Asa bukhuk, tini norok tamni bagwi Usarani nogo nokphango kami o phaiwi borok kwbang kwbang khe phainani nanglaikha. Bobono twiwi tini omo hai wnglai. Chwng phaima karon khai mo hai se chwng tini je khwnaka, mane bo bwsa phalo hwnwi khwnaui chwng phaikha ta tini. Mane kubui da phalka pha phalya chwngbo sachuk maya. Hwnkhe tini phone bai phone bai salaiwi chwng nari somiti thumlai phailaikha. Kubui gothona kubui da chengra da chwng abo khwnana bagwi. Hwnkhe tini oro je phai khwna phaikha bo sao swkang bariya khai bwsa phalya. Sabo sa, a nogo osuk kwlai tongphuru o chwngno tun charinai kebo kwrwi, ahai kwrwi, hwnkhe tobe bwsa swkango osuk kwlai phuru bo chwng nari somiti rang thumlaiwi chwng rohor laijak. Hwnkha khe bo tini bo iko nogo kwtal kok ya, daruwa twi chwngno tanani ahai wngnani hinwi bo hin tongo, hwnkhe abo bai ya chwng to bini daruwa chwng naina phaiya, chwng bini bwsa phalma se kubui da chengra da chwng abo se naina phaimani. Hwnkhe bwsa bo to phalka bo swkang bo masa chwla phalka. Abo phalo hinwi khwnakha, hwnkhe chwng haiphano do kwrwi ba phalcha khwna tongsitu hwnwi tonikha, hwnkhe bo iko tak next o bo duita bamani apher, bo abo phalka phalmani kaisa kai, talang thango hinwi sao wngko GB o, GB o talang thangmani mane thwimani kunu certificate maya phu, hwnkhe bini kokno abo kubui da hinai na chengra hinai, hwnkhe chwng kai mane tar mane chwng chengra hino ta bini abo bwsa thwiya. Bo certificate se phunuk maya, hwnkhe bo bwsa thwi hinba twmani doctor ni khar phaiya ba. Dorkar nangkhe bo kwrwi hwnkha khe buino sahajyo khaimano. Bono sahajyo khainai tongla khamu ya diba. Hwnkhe bini abo kok mithe bini bwsa thwiya. Chwng o kokno i himaya ta. Bo bini bwsano bo to tabuk sawi tongo, bwsa to ang phalya, phalmani ang phalya, ang to cherai bo phalya. Sudu ang, sudu abo hospital ni hoite ani buphang bahana jwng no si rohoro hinwi sao. Hwnkhe bole, abole bwswk jotoi kubui wngno. Abole bo samale bwswk jotoi kubui wngno. Bo to saka o chwla no khai bahana jwng no rohoro hwnwi no sao. Phalya hwnwi. Abo to bo, boro ba ang bo phalchina hinwi sanai ba, abo to sikok borok phano ta ang sikok hin jibono gosiya. Ang niji phan ta gosino ba. Gosiya. Hwnkhe tago bwsa thwima hinmano bo chwng iko bisas khailaiya ta. Bo thwimaya. Chwng bisas khaimaya, bo thwimani kunu certificate se phunuk maya hwnkhe. Hwnkhe abo kaisa mane tamo business hai da kwlai tongna, bo bo hai mane abo haino kwlai tongo ta. Mane bebsa, mane abo khaimani chaya kwlaio phiya, onek mane bo chaya kwlaio, kwrwi wngwi da khlai khna na, bo bo hai na bebsa da khlai khna na, kwrwi wngwi da khlai. Mane bini abo tamo sasinani. Bo bo hai kwrwi hini bo bini abo kwrwi phasing bo thango, ekta bebsa phasing ni twi bo thango do. Hwnkhe nwng kwrwi hin sai man tongkha khe bono swkang bareno ogo ta twi di ta. Kok sibile abo. Hwnkhe nwng bono atino bono pusino maliya hwnkhe nwng bono mas kom bono mane bono norwi rohorna dorkar o tongmani. Hwnkhe nwng bono bai paile bohok sawi 9 mas 9 din tonwi bo 10 din tonwi bono le bahai le nwng phal chana ba. Abo hwnkha khe chini borok rok loi mano. Mante mante malain tongkha ta eko. Hwnkhe chwng abono tini sanani hin phai mani thani eko bo daruwa rok tisai tongo, jatri podo wngo, hwnkhe chwng tabuk naina phaiya bwle, hwnkhe do mo wng thangkhe tai kubuni dino bo mo hai tang lai thuta chini Tiprasa rok bwsa phal chanani, tobe kwbangma wng tongkha mo hai jodi wngkha khe elkao jodi mo hai wng tongkha swrwng lai, swrwng lai, abo hai uansuk buta norok. Uansuk buta, mane olo rogo bo tang situ, hwnkhe abo onek chaya kwlaio. Ang to tai kok sana kwrwi ang. Akon mung khe sadi ta? Ani mung Mamata Debbarma. Mo kamini mung khai? Phultoli. Phultoli.